aprangsi pining ingkoi ra serkep langfer hawar rongaji along kadokawe nangkelang runa bangpu bangpi lapen kadokawe karbi anglong arata phansida me aprangsi hawar karbi risonim so arongaje herjume pajiro tangte pini people si labang so fresh meat phanang kokma lageni litum pining ingding 29 awariso nimso rongaje wolong komaji pathua klamlong ke padopon abangso nimso nimso rongaje long nilitum aphan seng mirbang mate volunteers arpunang pekponlo nilitum kiese wolong komji head branch pan nilitum wolong komaji kiese head branch pen kadugawe solang dokar bi phans tame kachuneng rikang tungkelalo nang litum sitame labangso isonim sorong ajelong nini mate ni thom 13 14 apen 15 kapadopon along kadugawe stame alera cham nang epidunji phansi nang litum phan kadugawe phansi chuning rilo asi labangso rong ajelong ilitum sitame kenang sorlo athelitum pindeng sumpot itu marniwang ke cingthang the stamela ni thom ilitum labangso arong ajelong ilitum methang karbi apindeng sumpot pinso mate sorlo la penso pinso stun sitame methang apindeng sumpot cingthang pen silabangso arong ajelong alira cham nang pidun popusi nili chuning ring polo kadugawe karbi ra don phansitame lapen isi dolang labangso rong ajelong kadugawe phansitame hor kijun kangri kangkrang pen kewangwe deji phansi nilitum wolong komaji ke se head branch ahin pen sitame chuning riponlo athelitum labangso arong ajelong unan pen kimisen pen ingsam jin pen ke pachun bonji phansi nili kadugawe phansitame chuning riponlo athe elitum hor kijun penjong si wang polote asap sap problem to kokoti lasigado we phansta me labangso hor kangri kangrang pen ke labangso rong jelong wang wede ji phansi chuning riglo lapen esi dolang kulat kibitum phansta me lalo hor abang kijor ponpede ji phansi chuning ri polo kadogo we phansa nilitum volunteers mate olong komaji ke se head branch hin pen labang ruipon thile thotlo kulat kibi mate la dukan kibi do na tum sitame hor abang ke kijor ponpede ji phansi chuning ri porlo